tũtwaĩe the best way possible. Na andũ aa angĩ meũtw'ĩka maendie Kenya Kwanza, maete mũtu wĩkw'o mwingĩ. Namo ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Masaku matongoew'e nĩ Stephen Nzue Mwanthi na Nicholas Nzioka nĩmaelesya kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũthĩĩsya ndeto sya atongoi angĩ ala meũtũmwa kũmasesenga nĩ kenda masye mwolooto woo. Ũka kũu, ma, wĩsĩ, maandĩkĩte ũkethĩa ona mo mayĩsĩ me ngalĩko yĩva. Caleb na Kawaya mayonany'a wĩ nthĩ, na nĩmeenda ũtũmasakũe. Namo ĩla me nyũmba ĩmwe na mayĩkwĩw'ana, kĩveti kĩthi mũsyĩ, na kĩithi kwĩthĩa asyai ma mũũme mayũkita, nĩkĩ ona ĩkĩ tũtaũ nĩkĩyamũka kĩsyokete kwoo? Nĩmũmũnenga kula? Nĩmũmũnenga kula? Kyaw'o? Kyaw'o? Kyaw'o kya andũ aima? Kyaw'o? Kamwana anitoni kĩanĩĩte. Kamwana kĩanĩĩtie. Nĩmwene ala mekũthũkũma ĩmwe. Kamwana kĩanĩĩtie. Alo, nĩwende kwa kumeka leo. Nĩtũũkĩlwa tũkũtetee na ũithũkũma ve na wia. Nĩnĩsĩ aũme ala makwatene na Ruto, Mũtũa, Caleb, Mũtũse, asu onthe mombanĩte nĩ kana maũthĩny'e, weseea ndũkũthũkũmĩka. Lakini nĩũtavya Mũnyaka e weka eanene na andũ asu. Mũmbũnĩ, ve andũ meũmwĩa atĩ mwanake ũya nĩ ĩsanga ndatonya ũtongoi. Nĩenda ũthi ũmũkũlya, ĩmwonie syana sitũ sya Gen Z mwaka wa 2024 inookĩlile na syaasya tĩmanenge ũthei wa ũtongosya na wa mawĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩsoonĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Na tũisyokea maũvoo ala twĩ tũnaũnengeleelya vau mbeenĩ, nĩ kana ateti ma kyama kya Wiper Patriotic Front nĩmatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla maweta ta ũkũvũthya mbaĩ ya Mũkamba, na kana yu nĩmanoetwe nĩ kĩvũthya kĩla kĩkuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, eweta kana mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩĩtwe ĩivũthw'a makilĩtye ateo yu nĩmeyũmbanĩtye kũkimana na w'onthe ũkũete kĩvũthya, na vala ĩngĩ mavũthĩĩsya mawatho ala President ũnathanie kyathĩnĩ kya Mashujaa. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Ateti kyamanĩ kya Wiper nĩmamũvithũkĩa President William Ruto kĩũteti kwa kĩla meweta ta wĩthĩĩtwe aivũthya mbaĩ ya Akamba. Maiweta nĩmanoetw'e nĩ kĩvũthya kuma kwĩ silikalĩ. Kuna watu viongozi hapo wanabeba Wakamba ufala. Wakati wa kubeba Wakamba ufala umeisha bwana. Wacheni kutubeba. Lakini tumetosheka na nyinyi kutukanyaga. Wakati wa kukanyaga Wakamba umefanya nini? Umeisha. Sasa wacheni tukanyagane basi. Mnakuja, mnatuachia maneno, mnatuachia maneno, mnaona sisi ni washenzi. Wakamba sio washenzi, hapa tuko sawa. Hakuna ati wale wanajua kuongea kushinda wale wengine. Ni vile tu wengine kama sisi tuko na heshima na tunajibeba na heshima zetu. Lakini ikikuwa mbaya inakuwa nini? Kama mbaya mbaya. And watch the space. The city of Kenya is coming back to Ukambani. Write it down. Atongoi aya evo ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, ũla waĩ mũmbunge wa Machakos Town Victor Munyaka, katĩ wa angĩ, nĩmaweta ndeto sya President William Ruto kavindanĩ ka sikũkũ ya Mashujaa kũya kauntinĩ ya Kitui nĩ wonany'o wa kũvathũlwa. Maimũweta Kalonzo ta we ũkaũkitana na ũlũsani ketha akatongoesya nthĩ ĩno. Mheshimiwa Kalonzo apatiwe heshima bwana. You know, some of you take his goodness for granted. You take his calmness for granted. You take his diplomacy for granted. You take him being peaceful for granted. Yaani mnamdharau tu kwa sababu yeye ni mpole, yeye habishani na mtu, yeye hapendi kelele, mnasema mnamchukua tu hivi hivi. Wacha niwaambie, maini inakunyonga kwa sababu unafanya nini? Maini inakunyonga kwa sababu unafanya nini? A section of Kenya Kwanza leaders, tafadhalini, mkikuja Ukambani, muheshimu jamii ya Wakamba. Sisi hatutaki matusi. Sisi kamwe hatutaki matusi, tunataka heshima. Na mulichukua nchi ambayo ilikuwa na amani, nchi ambayo ilikuwa imeungana, nchi ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa ameleta kila mtu pamoja. Tafadhali, imebaki mwaka mmoja, muende nyumbani. Ndiye alitudharau pale Kitui, akasema uongo mingi sana, na tena akatukana Wakamba na akatukana Kalonzo. Huwezi sema ati Wakamba ni watu wa pomwe na petwe. Mimi leo, kwa sababu najua hiyo neno wewe hukujua, uliambiwa na Mheshimiwa Kawaya akakwambia waambie Wakamba pome na petwe na ije ati twĩ ngya ng'endu. Mimi nataka nikwambie maana ya pomwe na petwe. Unataka nimwambie Ruto? Pomwe na petwe inamaanisha sisi Wakamba tumeamua wewe ni one term. Hiyo ndio maana ya hiyo. Atongoi aya nĩmaweta ũsakũani wa kĩvĩla kya MCA wa Mũmbũnĩ North kwĩsĩla mũkitĩi woo Anthony Kisoi nĩw'o kĩthimi kya vinya wa Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Stephen Kalonzo Musyoka, yeye si mufisadi, yeye ni mtu ya amani, yeye ni mtu si wa corruption. Tunaona serikali yenu ya Kenya Kwanza ni ya corruption. Kwa hivyo, ngya ng'endu twĩmini, ithyĩ tũyũyaa. Kana ti w'o, Akamba tũyũyaa ithyĩ? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ nĩ kumana na maũvoo asu ala tũũkũlĩtye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, woona Stephen Kalonzo Musyoka aĩlĩte kwĩka ata nĩ kana asinde kĩvĩla kya mwaka wa 2027? Mawoni maku kwa 23915, namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũisonga na mbee nĩ kana atongoi kĩvathũkany'o nĩmaendee kũkũlya kwa mĩtũkĩ mũvĩa wa ĩsalũ DCI ũmwĩkĩe mbĩnĩ ngavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga na kũmũvingũĩa mavĩtyo ma kũtata kũkitanĩthya mbaĩ ĩtina wa kwoneka aitata kũthekeea kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura vamwe na seneta wa Embu Alexander Mundigi nĩmawetaa maũneeni ta aa nĩ mũisyo ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa 2027, na no nginya ngava sya silikalĩ sya ũseesei syĩkale yu syĩ ngũnũ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Mwaura nĩwakũlya makovo ma DCI mose matambya ma mĩtũkĩ kũmwĩkĩa mbĩnĩ na kũmũsikata Gavana Kahiga na mavĩtyo manene ma kũtata kũingĩanĩsya mbaĩ ĩvindanĩ yĩĩ twelekela kula nene sya mwaka wa 2027. Governor Mutahi Kahiga, he had to resign, but it's not enough. The DCI and the NCIC should really be up and running to ensure that nobody continues with this behavior, because very well we are going into the election period sooner than later, and we need a cohesive, a united country. The president is very clean and very clear and very focused in ensuring that all of the 47 counties have development projects. Nĩ wasya ũla wakwatwa mbau nĩ seneta wa Embu Alexander Mundigi, ũla yu wakũlya Gavana Kahiga athi na mbee na kwĩvetanga ovisinĩ, aiweta nũvalũkile ithimi syonthe sya ũtongoi mwaĩlu. Nimesikia wengine wakisema sio mambo ya DCP. Hata naweza sema wewe kwa mwili ni UDA, lakini kwa roho yako, sisi watu wa Mount Kenya wale tunakujua, wewe ni mtu wa DCP. Kitu ingine nasema, kama uko na hakika hii kiti ya ulikuwa unasimamia na umeondoka, hiyo kiti hakina maana. Kama wewe ni mwanaume kamili, ndio watu waweze kusikia apology yako ama kunyenyekea kwako, tunakuomba sisi watu wa Mount Kenya na wale wengine uweze kutimuka kwa kiti ya gavana wa Nyeri. Na kwa ngalĩko ĩngĩ, atongoi aa yu nĩmakũlya ene nthĩ maeke kũnengwa maũvoo ma ũvũngũ ĩũlũ wa mwĩao mweũ wa kũlũnga mĩtũmĩĩle ya mũtandao, ala malũmĩlĩĩlye ũthasyo wa ene nthĩ kwony'a ũndũ wa kũlũnga silikalĩ nũkũendeea na ũyĩsa ũkiitwa nĩ mũndũ o na wĩva. The government therefore reiterates that the freedom of expression and media under Article 33 and 34 remains intact, subject only to limitations prescribed by law in the interest of national security, public safety, and morality as an African nation. Hakuna sheria yoyote ambayo tumeipitisha kama kamati ambayo inagandamiza mtu yeyote kusema ukweli wake kwenye mitandao. Kwa hivyo, mabadiliko ambayo yako kwenye sheria hii, hakuna mabadiliko yoyote ambayo yanamuingilia yeyote kwa kumtukana Kiarie ama mwanasiasa yeyote. And a point to note is a cautionary note that globally, the concerns on misinformation on social media are averaging at around 58%. In Kenya, the concerns on misinformation on social media are now averaging at 83%. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũtongoi wa kyama kya NLP Kyalo Moli nĩwatũla mũtĩ atongoi ma UDA kauntinĩ ya Kitui kwa kwĩkĩa ũteti kyathĩnĩ kya Mashujaa, na vala waweta kyathĩ kĩĩ ta kĩnatũngiwe ta maũndũ ma kyama vandũ va kwĩthĩwa kya kũkwatany'a Akenya. Muli aweta kana kyathĩ kĩĩ kĩnaĩlĩte kũete atongoi onthe vamwe, ateo kĩnatũngiwe kya ala makwataa mbau UDA na kũvathũla atongoi ma ngalĩko ya ũlei. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Mũtongoi wa kyama kya NLP Kyalo Muli nĩwatũla mũtĩ atongoi ma kyama kya UDA Kitui kwa kĩla waweta kana nĩmanaalyũlile sikũkũ wa Mashujaa na kwĩthĩa ngwatĩla ya kĩsiasa ya kyama kĩu, ũte na kwĩthĩa sikũkũ ũsu ũnaĩlĩte kũete vamwe ũmwe wa ene nthĩ na atongoi. Aineenea Mĩsũnĩ, Kyalo nĩwaweta kana sherehe isu inavangĩtwe na kyendi kya ala meũkwata mbau silikalĩ ya oyu na kũtia ũte ngalĩko ya ũlei. First of all, mũsumbĩ akũka Kitui vandũ va kyama kya UDA kyose Mashujaa Day ta kyathĩ kya nthĩ ngima, as a national day. Kyama kya UDA Kitui na Ũkambanĩ kĩnosie kyathĩ kĩĩ ta kyathĩ kya party, kyathĩ kya UDA party. Kwoou andũ ala manaalĩkawa kweteela mũsumbĩ katika stadium ya Ĩthookwe nĩ tu andũ ma kyama kya UDA. Andũ ma leadership ya UDA yũlĩtwe kana Mashujaa Day nĩ function ya serikali, ĩĩvĩtwe nĩ mbesa ya serikali, nĩ taxpayers money ĩkũtũmĩka kũandaa kyathĩ kyu. Nĩwawetete ambĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũlea kũvika sherehenĩ sya Mashujaa Kitui kũnaumanie na kĩla aweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũnavũthisw'e vanene nĩ atongoi ma kyama kya UDA nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya sya mwĩĩ wa mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga kũya kĩwanzanĩ kya Nyayo. Atongoi ma UDA maisye Mashujaa Day nĩ kyaũ? Maisye national function nĩ kyaũ? Ithyĩ ta viongozi, atongoi ma opposition, twĩnanengwe kadi ya ũlika stadium. Yu atongoi ma UDA manendaa twĩke ata? Tumeona vile Mheshimiwa Kalonzo alipoenda Nyayo Stadium wakati wa Raila, alipewa nafasi ya kuongea. Sasa lazima tutambue viongozi wetu na lazima tuwapatie heshima. Katika hii Mashujaa Day ambayo imepita, viongozi wote wa upinzani, mimi nikiwemo, hatukupewa kadi tuingie, hatukuruhusiwa tuingie na watu wetu. Walikuwa wanakagua watu, waseme tu wale watu wanahusika na UDA ndio wanaingia pale. Hiyo ni siasa aina gani? Ona wĩ o vo, Muli nĩwaumanĩa vanene silikalĩ ya UDA kwa kumya atandĩthya ma ivanda vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na kũomboanga ivanda syoo nthĩnĩ wa maũmbanĩsyo ma ndambũka ya mũsumbĩ Kitui, ĩweta kana kĩko kĩu nĩkĩnekie aingĩ mũisyonĩ mũnene, vala waweta amwe manategemea viasala isu kwĩyũkĩlya kĩmĩkalĩle. Na ĩweta silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyaĩle kũmantha ũndũ ĩkũtetheesya atandĩthya asu kũkwata viasala syoo ũte na kũvunzya ũkwati woo. Ivanda sya Kitui syonthe inomalangilwe vyũ. Sibanda ila sieteae andũ mbesa syomolwa. Yu Mũkamba ena thĩna. Vandũ va tũmanye mũsumbĩ akũka, Mũkamba etetheka ata? Mambĩĩa kwomolela andũ ibanda. Yu tũũneena andũ mombĩte vaa, maina mũsumbĩ nũnekie na athi na matiwa na nzaa, matiwa na yũa, matũngwa thĩnanĩ piũ zaidi. Etimba ũkĩthĩa mũsumbĩ nĩnaũka. Etimba ũkĩthĩa Mashujaa natwaĩwe kũndũ kũngĩ. Vaa sivitalĩ wasisye, vibanda zote zimebomolewa. Andũ me kyaũ? Na mwĩasya twenda kwete maendeeo Ũkambanĩ. Atongoi mũtĩ no mpaka mũmanye Akamba menda kyaũ? Thĩna wa Mũkamba nĩ kyaũ? Ti vandũ va kwetela mũsumbĩ mũmwe ũkw'o vaa twenda vandũ kĩwanza kya kwia andũ ma ibanda. Twenda ũtũseũvĩsye soko. Vandũ va twetee maendeeo aitũka kwanangĩwa nzĩa ila itũeteae mbesa. Muli etambanĩtye na aatĩĩi ma kyama kyake kya NLP na ala makwata mbau ũneeni wake maikũlya Mũsumbĩ William Ruto kwĩanĩsya kĩla ũnathanie Ũkamba, meiweta mawatho asu meanĩsw'a makokĩlya vanene maisha ma aingĩ vaa Ũkamba. Akamba maitũ nĩtũnathiĩ lelũ wa Kitui Kibwezi Road, tũya nũũminũkĩlw'a, tũya Ũma Dam nũkũminũkĩlw'a, Thoko Dam tũya nĩkũseũvw'a, lakini mwasisya mwako ũla wĩ vaya Thake, wĩle yanzo. Mwasisya Ũma Dam, ĩvyanĩ ta yĩendee, lakini ti ta yĩendee. Maloli ala manaetetwe kũũ ĩvinda ya Mashujaa Day, Oyu mayĩkw'o lelũnĩ nĩmaumie na twĩsĩ maumie saa syana. Twathi kũya Enziũ, mbua ĩkyalĩtye wiki itatũ yũke kua, na kyaũ kya Enziũ nĩ kyaũ kĩla nĩ dead bridge kana ĩkĩtaa kũaa andũ maitũ. Twenda kũkũlya President aanĩsye watho wake ũla anathie Akamba. Na alea kwanĩsya watho wake, o nake twĩ nake elevenĩ 2027. Kura sitũ nĩsyĩkakũa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, yĩ mwamba na ikundi ya amũika ya Power nĩmavanĩĩte kũandĩkĩthya amũika mbee wa 15,000 ta akũni ma kura kuma imenzyonĩ nene na ila sya kĩũvundi kauntinĩ ya Mombasa. Nzama ĩkwatĩanĩte na ikundi yĩĩ kwa kũvingũa isese sya kũandĩkĩthya akũni eũ ma kula imanzyonĩ ii, na ila nĩ nzĩa ya kũmavikĩa kwa wingĩ. Vala yu mũika wakũlw'a kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kwosa kula nĩ kana ũsakũe, kana ũsakũaninĩ ũkĩte masakũe ndongoi sya wendi woo. Angelina Musee ena ĩlivoti. Kwĩanana na ikundi yĩĩ ya amũika ya Power nĩ kana ngwatanĩo ĩĩ me nayo na nzama ya IEBC nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩe amũika kwa wingĩ nĩ kana kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Tukaenda kuzungumza na IEBC ili waweze kuja mashinani, kwa sababu tulikuwa tumezungumza na vijana wengi, vijana wengi wakalia, kwa sababu ukiangalia huku Mombasa kule headquarters ya IEBC ni mbali, na kwa sababu ile ya nauli inakuwa mingi, vijana wengi wanakuwa wanataka kuchukua kura lakini hawana uwezo. Tukajitolea, tukaenda tukazungumza nao, na walikubali, wamekuja mashinani. Kama unavyoona leo inaendelea, vijana wamejitolea kwa wingi hadi inabidi wale watu wa IEBC watafute ile backup ndio waweze kuendelea kuregister vijana. Ukiangalia hivi, hawa first time voters tutakuwa wengi, na tukimaliza hii zoezi ya registration, we'll be taking them through mambo ya voter education, wajue jinsi ya kupiga kura na the correct leaders wenye wanafaa kuwapigia kura. Juu kama sisi vijana tumeamua haturudi streets tena, we want to make the changes in the ballots. Ndio maana sisi kama Power tumechukua hiyo kazi, na tuta make sure tumefikia vijana wote mashinani, shuleni, wakiwa wapi, wachukue kura. Nĩmawete kana amũika nĩmaĩlĩte ĩyumĩlya kwa wingĩ kwosa kura nĩ kana ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027 makavikĩĩa kũsakũa ndongoi sya wendi woo. Naamua pia kuwa mzalendo, mwananchi, kuchukua hii kura, so make sure pia wewe umekuja hapa, at least you exercise your role kama citizen, ukuwe loyal na tuanze kujipanga kwa 2027. Kama youths, we should be the drives of change. Si kila siku sisi youths ndo tutapangwa. It's our time kupanga, not sisi kupangwa. Yu nĩmawete kana nĩmavanĩte kũmaandĩkĩthya akũni eũ ma kura mbee wa 15,000 kuma imanyĩsyonĩ nene na ila sya kĩũvundi vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ukiangalia kwa mfano, sasa hii tuko TUM iko na population ya 18,600 comrades and above. KCNP 7,000, KMTC we have 8,000 plus. So our target is about 15,000 voters. Ambao kisha make hiyo change, walimu hawataenda strike na doctors hawataenda strike. 'Cause tungekuwa tume make the best decision, sahii wa nini, MALEK wangekuwa kwenye strike. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩũkũlya, wĩwona mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aĩlĩte kwĩka ata nĩ kana asinde kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027, kĩla ũminĩte ũtangaasa kana akeethĩwa ayũkitĩa? Na ĩndĩ woni waku nĩna mũndũ ũkwasya ambĩĩsye kambeini syake na ithiũũka Kenya yonthe etĩtye kula na aituma ndũũ na kĩla mũndũ na ndakatũmĩe ndeto mbai kwa atongoi ala angĩ. Nĩ Fidelis Mwendwa kuma Kyamavũĩ. Ũngĩ akasya aĩlĩte kwambĩĩsya kambeini tene ethĩwa nĩwamũĩte vyũ kwĩtya kĩvĩla kĩĩ. Joseph Kyalo, Mĩthumo. Ũngĩ akasya nĩ kana Kalonzo asinde ũsumbĩ, nĩwaĩlĩte kũsenzya strategy na andũ amwe ala mamũthiũũkĩte na yu maalũka nza wa Ũkamba, nĩ chairman kuma Ngelanĩ, na ĩndĩ ndyĩsĩ nĩ chairman wa kyaũ. Pauline kuma Waita, Kalonzo namanthe kula kona syonthe sya Kenya nũkwosa ũsumbĩ. Na ĩndĩ we naku wĩasya ata? Tũnengelelye woni waku kwa 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye. Kwondũ wa public demand, ũũ nĩ ũvoo mũseo kwa asyaĩĩsya astaarabu ma Mũtongoi TV. We nũtwĩe ũimantha ũvosyo wa mawau sugu ta sukalĩ, arthritis, pressure, mbio, ulcers, mathĩna ma aka na atumĩa, infections na allergies, kana ũwau o na wĩva. Ndũkamake, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic kwambĩĩa wakyumwa ũũ wĩtha wĩkomana nake vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Ũkamba, aiũvundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala waĩlĩte kwĩka mĩkalĩlenĩ yaku, malĩu ala waĩlĩte kũya nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwataanĩsya na mawau aa. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinics akũelesye ĩũlũ wa ũiiti wake na vala kiliniki syake syĩthĩawa, nĩ kana ũĩkĩĩthye kana nĩwakwata ũiiti wake kwa wĩthĩanu na kwa ũĩkĩĩku. Ndũkaangange ĩngĩ, ndũkathĩnĩke ĩngĩ, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa nũkũũtethya. Nĩ kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic akũelesye mũno ĩũlũ wa ũiiti na mũno ĩũlũ wa iliniki sya Nature Vital Clinic, vala ũtonya ũtambũka na kũkwata ũiiti. Nĩ vaa Mũtongoi TV kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20, ũiitwe mawau asu onthe monyamaĩtye. Kwa ũvoo mbeange, namba ya Doctor Simon Kitusawa nĩ 0722533833. Nature Vital Clinic, our home of wellness. Our clarion call is that everyone must be healed. There is nothing like lifestyle diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday, nũkũtetheka. Karibu Nature Wakatatu, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GoTV, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kwĩkĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa kenda, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls, wa kelĩ matukũ 21 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 22 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket, wa kana matukũ 23 twĩ Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa OU Automart Supermarket, kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 24 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mutha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi, na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya asyai ma amanyĩw'a ala mena mĩtiani ya mũthya wĩvo wa kĩlasi kya Form 4, grade ya thanthatũ na wa grade ya kenda nĩmendeka kũĩkĩĩthya nĩmanenga amanyĩw'a aa ĩvinda ĩseo kwĩvo kũmatw'ĩĩka na syĩndũ ila mekwenda ta nzĩa ĩmwe ya kũmailĩlya mawĩthyũlũlũko maseo yĩla mekwĩka mĩtiani ĩsu. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ mũũngamĩi wa kĩsomo kũya Matũngũlũ, Lilian Gitai, vala aineena ovisinĩ kwake waweta mũvĩa wa kĩsomo nĩwĩkĩte matambya ala maĩlĩte nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kĩla mũmanyĩw'a nĩweeka mũtiani nesa, aithingĩlĩĩla ala mena itumi syĩ mwanya methĩwa maitwaĩwa mĩtiani isionĩ syoo ta masivitalĩ kwa ala awau kana meũtetheka. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Lilian Gitai aweta kana kũvika vau mĩvango yonthe nĩyaĩlĩtwe kũĩkĩĩthya kana mĩtiani yonthe nĩyekwa nesa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ, kana ala maũngamĩte mĩtiani ĩno nĩmesĩ mawatho moo onthe kwĩ amanyĩw'a kana wĩa woo wa kũũngamĩa mĩtiani. Measures in place as far as preparation and preparedness is concerned. One, the center managers, supervisors and invigilators have been briefed by the KNEC officers so that all the professionals are well versed of what is expected of them and also getting familiar with the KNEC guidelines. So once they know what is expected of them, we look forward to smooth running of the exam. Vai makũlyo asyai kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe ala meyandĩkĩthĩtye kwĩka mĩtiani nĩmavika masukulunĩ na kwĩka mĩtiani vate ndĩi. My advice to parents is that we should make sure that all registered candidates go and do the assessment and the exams, and nothing should stop them. All the registered candidates must go and do the exam. Even those who are sick, even those who maybe they're expectant and they registered for the exams, we want them to sit for the exam. We just want to be told where they are and we shall take the exam to them. Even those who are in the hospitals, arrangements will be made to make sure that they are given the exam and they do the exam as required. Ĩngĩ aimataa asyai kũnenga amanyĩw'a ĩvinda yololo yĩla me mĩsyĩnĩ kũendeea na ĩyũmbanĩsya mĩtiani yoo ĩla meteelete kwĩka, vate kũete maũndũ ala matonya ũvĩngĩĩsa ilĩko sya amanyĩw'a na kũtuma malulutĩka nthĩnĩ wa mĩtiani yoo. I will also appeal to the parents to make sure that they provide ample time to our candidates so that they can get adequate time to revise. Parents should avoid involving our candidates with issues that will make them waste time. We want them to perform well in their exams and assessment, and therefore they should also be given conducive environment at home. The other thing is that we know that Some children have some mental problems, all that. And therefore, parents should be very sensitive in the manner in which they talk to their children. They should not discourage them. We pray that they inspire them, they encourage them to do their best, because the teachers have done their part, and the students will have to prove what they have learned. And with this CBE and CBC, every child's performance is important, and we expect 100% transition once the results are out. O ĩngĩ iweta kana vai andũ methĩwa maĩtĩkĩlwa ũlika mawĩthyũlũlũkonĩ ma masukulu mateũkonanw'a na maũndũ ma mĩtiani, na maũndũ aa onthe nĩ kũĩkĩĩthya kana mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a nĩ maĩlu na methĩwa na ĩvinda yĩanĩu ya kwĩka mĩtiani ĩno. I also encourage the parents to make sure that those people who make these candidates waste time are put off. Those people who may distract, who may come up with activities that are distracting our candidates should stop. Let the candidates be given time to revise and do the exam without any problem. We have said we don't want intruders in the exam centers. The recommended people who should be there, only the invigilators, the supervisors, the center managers. This year, the security officers will not be in the exam centers. And that is a new development with the KNEC. But this does not mean that the security of the learners is not important. We must make sure that our school areas are secured so that our learners, our candidates can do the exam well as expected. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ekali ma isio sya Tũvandanĩ, Kĩsiiki na nthũngũlũlũ ila syĩ ndalanĩ Ũkamba wa Yatta yu mena ũtanu ĩtina wa kwakĩwa kĩao kyeũ kĩla kĩkwatanĩtye isio isu, na vala methĩĩtwe maithĩnĩka mũno yĩla kwaua. Ene nthĩ aa nĩmamũtũngĩa mũvea MCA wa wodi ĩĩ kwa kũthũkũmana na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũĩkĩĩthya kana kĩao kĩĩ nĩkyaseũvw'a. Ben Mũsaũ ena ĩlivoti. Kwa myaka kauta kũinganĩsya ũtũinĩ wa Tũvanda Kĩsiiki kũthi isionĩ sya nthũngũlũlũ nĩ kũũya ndalanĩ Yatta, na mũno mũno ĩvindanĩ ya mbua ũnatũaa wĩ ndoto. Ekali ma vaa maitalany'a mavinda ala maaĩ kũũmĩlwa nĩ maũito ndambũkanĩ syoo, na mũno mũno ĩvindanĩ ya kũmaumaasya endwa moo. Nĩtũnakĩlasya mĩĩ tũkuĩte masandũkũ, nũndũ ithyĩ tĩ ma mũingo ĩva. Tĩ ma mũingo Kambusũ, Karĩma Mungu, tũnathĩnaa mũno. Ĩndĩ yu nĩtwĩw'ĩte mũyo nũndũ tĩiambĩla ũthĩna. Ethwa nĩ mũingo ũya, no twende aka na mavia, lakini tũte na kĩao, tũiaka. Ta iveti sinathĩnaa mũno nũndũ ve ĩliko yĩ vau ũkesa ĩthĩa methi na moko. Na ũyĩsa ĩthĩa ona mota onasyo syĩtĩla vaa, ũkesa ĩthĩa ona kĩndũ kyendaa ambatwa ngalĩ ĩya kĩ na mathĩna maingĩ mũno. Ĩndĩ yu ũũ w'onthe wĩthe wĩ istoria, ĩtina wa kwakwa kwa kĩao kya kĩwango kya ĩũlũ kwĩtha kĩvũthisye ndambũka ya ene nthĩ isionĩ ithi. Kĩĩ kyakĩiwe vaa kĩao kĩseo nĩ kĩlũmu, na twavika vandũ wesa ĩthĩa ona mbua ĩkamina kua, andũ no mesĩle ĩũlũ vate na thĩna wĩ vandũ, vandũ mateũsiĩĩwa ĩ kĩw'ũ ona kĩmwe ona mbua ĩkaĩlya kua. Ĩĩ, nĩkyo tũkwasya nesa kana aĩ kana ala matwakusya kana ala makwatĩĩe nthĩnĩ wa wĩa wĩ kĩaonĩ kĩkĩ na andũ methũkũmĩte me serious. Nĩkĩetete manufaa kwitũ, nĩkĩsĩte ũtũnenga mbesa, ũkethĩa nĩtũthũkũma, twakwata mbesa ta yuthi. Na kĩao kĩĩ kĩtethetye andũ aingĩ, nũndũ yu andũ aingĩ ma mũingo ũyũ yu, wĩthĩaa nĩmeũvingĩwa kĩw'ũ, lakini yu makesĩlaa ũlũ nesa vate na disturbance any. Ekali ma vaa nĩmakathĩĩa atongoi asakũe, evo MCA wa Ndalani Francis Kyalo Kĩtaka na ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩ kwondũ wa ĩtambya yĩĩ maiweta ta wĩkwatyo mũnene mathayũnĩ moo na ĩvuso ya kũvingũka kwa mawĩa o vamwe na kũmakwatany'a ene nthĩ aya. Atongoi ala matongoesye vaa silikalĩ ĩno ya Masakũ, twambĩe na Wavinya, kwoka vaa MCA wa kũu Kĩtaka, na andũ mekĩĩte vitii nthĩnĩ wa wĩanĩ woo, na nĩ andũ mekwenda kwonany'a kana wĩa woo ũla mathĩte andũ makeeka nĩmawetie, nĩmokie meanĩsya, nĩ kenda wesĩthĩa ona ĩvindanĩ yĩĩ yĩngĩ mayũka, next time mayũka, andũ aa tũkethĩa matonya kũũngama na tĩkamasakũa ĩngĩ. Tũyũtũngĩa mũvea Kĩtaka na ngavana witũ. Twasye nĩ pongezi, nĩweeka nesa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ kuma ũtũinĩ wa Kaliani, ĩla yĩ Matui Yatta, kaũntĩnĩ ya Masakũ, yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na MCA wa kĩsio kĩu, Julius Mbili Ndawa, kũmenzĩa ndovoi. Kwa ĩvinda yĩasa, ekali ma kĩsio kĩĩ methĩĩtwe mainyamaa nĩ kĩw'ũ na vala makathĩa ĩtambya ya kwĩnzĩwa ndovoi ĩsu. Na nditũngĩa ngavana wakwa Wavinya wa Ndeti mũvea mũnene vyũ nũndũ wa kwĩw'a kĩĩo kya andũ ma Kaliani. Andũ ma Kaliani, wasya area ya Kaliani yo vandũ vala marginalized katika ward ya Matuu. Na andũ asu mathĩnĩtw'e kĩw'ũ myaka mingĩ mũno vyũ, nginya mesa ũvika vandũ makawaane loli nĩ kenda maketeea o mo ene mone kĩw'ũ. Na ĩla nookie nakũna visa vaa, ũndũ maendeea natwaa kwa mama, mama nĩwaeleiwe nũndũ twasyaa, na nũtũnengie loli ya ĩnza kyaũ? Kĩw'ũ. Na nĩtwenda ũtũnga Ngai, nĩtũnatũngĩa Ngai mũvea, nũndũ kĩw'ũ nĩkĩthimawa kĩkaa. Na kĩw'ũ kĩkĩnzawa kĩkekata. Lakini vaa Kaliani, andũ ma Kaliani na andũ ma Mwĩai, kĩw'ũ kĩnathimiwe kyonekaa, na kĩw'ũ kĩnziwe kyekata. Nĩmwakyona kana mũinakyona? Nĩmwakyona? Ĩ, kwoou ndĩenda ũtũnga mũvea, na tiasya nenyu andũ ma Kaliani. Kĩsũngũ kyasya, ona ũkemba wĩ na ng'ombe yĩia ata, yĩte ĩkame ĩyuma? Ĩyuma? Nũndũ wa ũsavoti mama na kwĩw'a mwĩ loyal kwake. Wĩa ti ũ? Wĩa ti ũ? Nĩmũkolwa ĩwe? Nĩmũkolwa ĩwe? Twĩ na ũtanu mwingĩ mũno nũndũ wa kwona mama Wavinya atũlilikanile ithyĩ wa mama na wasee wetu, nĩkwĩthĩwa tũnathambaa na kĩw'ũ kya kĩkombe, na yu kĩw'ũ nĩkĩĩvaa kwĩsĩla kwa Wavinya Ndeti, ngavana waitũ, na MCA Mbili wa Ndawa. Mũyosu, mũyosu, mũyosu. Ngai namũathime, twĩmũvoya mwĩkale maisha maasa, na kĩvĩlanĩ mũikauma, Ngai no wokaamũa. Na ningĩ Ngai twĩmũvoya na tei w'onthe, yaani yu maendee kũendeea, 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 kũmaanisha kana nĩmeũtũtethya. Twĩna mũvea mama, nũndũ nĩũtwoneie ũseo, kĩw'ũ kyooka kũũ kwitũ Kaliani. Twĩkalaa tũthĩnĩte, na yu kuma ũmũnthĩ tũikambĩla ũthĩna. Mama nouwe ĩngĩ tano tena, mama. Mama tano tena. Na MCA witũ, tano tena nĩ syaku. Ithyĩ Kaliani twĩna mũvea, na ĩndĩ mama, twakwĩsũva, ũkatũetee matangi, sola, nĩ kenda kĩw'ũ kĩĩ wĩthĩe nĩkyooka kwa mĩtũkĩ. Mama nĩ mũvea, tano tena nĩ syaku mama. Na ĩndĩ tũitaanĩsya na ũtanu ũsu nĩ kana ĩseso ya kwosa makũlũtũ ma ita nĩyatwaĩĩw'a kwĩ ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya sukulu wa Kangundo DEB, vala ũtalo mũnene wa amũika weeyumĩlya kũtatĩthya kũkwata mwanya, na vala ĩseso yĩĩ yĩtwaĩĩw'e ikonyonĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya. Aineena na aandĩki ma maũvoo, ovisa ũla eĩtongoesya ĩseso yĩu kauntinĩ ya Masakũ, Lieutenant Colonel Eugene Kikech, nĩwaweta ĩseso yĩu yatwaĩĩw'a kwa umĩlu na ũtheinĩ kwĩanana na mĩao ya mũvea wa ita. Ayumbũla thĩna mũnene nĩ kana menda ũtalo mũnini wa makũlũtũ, ĩndĩ ũtalo mũnene wa amũika nĩwĩthĩĩtwe ũyumĩla isionĩ kĩvathũkany'o vala ũtanaweta ũtalo ũla wooswa nthĩnĩ wa ĩseso yĩu kĩlĩonĩ mbunge kya Kangundo. We were pleased with the way the young Kenyans came in their masses to witness and also try a chance in joining the Kenya Defence Forces. Despite the few slots that the KDF can offer, given our capacity in terms of absorbing all the Kenyans, we are grateful that Kenyans have heed the call of patriotism and they have come in their numbers to seek a chance in joining the Kenya Defence Forces towards securing and defending their territorial integrity. We've had some challenges in terms of the huge turnout, whereby a majority of the Kenyans are willing to join the Kenya Defence Forces, but unfortunately, the capacity within our barracks cannot absorb the many youths that are turning up in their numbers. A huge turnout of ladies, young Kenyan women within various sub-counties trying to seek a chance in joining the forces, but the numbers for the women are quite limited, despite the effort by the Kenya Defence Forces to balance on the two-thirds gender balance in terms of gender mainstreaming. However, despite the few slots, we are trying our best to cover the gap that is left for our young women to join the Kenya Defence Forces. Kũngĩ nĩ kana ũthũkũmi maovisinĩ ma mũvĩa wa kũũngamĩa mũuo malelũnĩ, NTSA, kĩsionĩ kya Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩwavĩngĩĩsĩka ĩtina wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo maiteta kumanwa na wongeleku wa mbanga sya malelũnĩ. Ene nthĩ aa matongoew'e nĩ maovisa kuma ngwatanĩo sya malelũnĩ na ĩla ya eki ma speed governors ngalĩnĩ nĩmookĩlya kĩũyũ kyoo ĩtina wa ikuũ mbingĩ kũendeea ũkũsĩĩwa malelũnĩ, NTSA ĩsyaĩĩsye, na vala ĩngĩ manengane ũkũlyo woo kwĩ mũvĩa wa malelũ na ũkui nĩ kana silikalĩ nene yose matambya ala maĩlĩte. Barabara zetu zimekuwa kichinjio. Hata saa hii, hakuna lolote hii fraternity ya NTSA ishawaifanya. License mtu anatoa 6,000. Mtu hajaenda shule, anatoa 6,000, anapewa leseni. Mimi ni shahidi wa hiyo. Jambo la pili, magari haifanywi inspection. Magari haifanywi inspection. Unaenda unatoa 4,000, unapewa certificate ya kwamba gari yako iko certified, inaweza tumia barabara. Last year, gari 1.2 hazikuwa zimeenda inspection. 1.2 million hazikuwa zimeenda inspection. Hiyo ina translate to 7.2 billion. Saa hii tunaongea 9 billion. Sasa tunawapea wonyo. Na hii ilikuwa ni mwanzo. Hatutaruhusu Wakenya waendelee kupoteza maisha yao na mishahara watu wanalipwa. Hiyo fisi ni Wakenya wanalipa. Hiyo mishahara ni Wakenya wanalipa. Na kama wameshindwa na kazi, tunaambia Bwana DG atoke aende. Tutapeana petition yetu, tufuate sheria vile inavyostahili. Sheria iko very clear. Mtu akishindwa na kazi, anastahili aende. By next week, tunataka kuwa na acting DG hapa. One, NTSA has failed to assume full operational control of TIMS nearly 2 years after it went live in March 2023, raising accountability questions. Number two, NTSA departments lack access to generate reports necessary for tracking revenue and performance. And number three, over 4 million smart driving license cards had been delivered, but most remained unused without a clear explanation for the delay. And lastly, number four, no formal contract was signed for the adoption of the system, weakening NTSA's legal and technical grip on its operations. All the Auditor General's reports have been on EACC desk for over 2 years. EACC, shame on you. Shame on you again. Tuseme nini? Mungu tu ni wewe uko upande wetu, utuondolee huyu mtu. Ene ianda maũndũnĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya nĩmokĩlilye kĩũyũ kyoo kumanwa na ũnyivu wa ew'anĩthya kana mediators, maiweta kana Kenya yĩ na ew'anĩthya 2,000 ala aandĩkĩthye, ũla nĩ ũtalo mũnini mũno ũisyaanĩw'a na ũtalo wa Kenya wa mbee wa milioni 50. Ũthũkũmi wa ew'anĩthya aa wĩwetwa ta wa vata mũno kavindanĩ kaa mũvea wa koti weetĩkĩlilye mathĩnĩkĩae makoani amwe ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga wingĩ wa makoani kotinĩ, na vala ene ianda aa maineena kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Mount Kenya maweta koti ta ũendee kũnengane makoani maingĩ kwoo na vena vata wa mongelangwe. In a population of over 50 million Kenyans, and with the slightly above 2,000 mediators accredited to practice in court, then there is quite a gap in terms of the number of qualified mediators who can help mediate matters within our republic, and as such, there is need to train more. There is need also to sensitize the citizenry in terms of other alternative ways of resolving disputes other than going to court or using other abrasive means. We don't have enough mediators. The fact that we have so many cases pending in court, so many files even in the judiciary that are being handled now by mediators is a sign that there is more. There is more to be done. And that's one other reason why Mount Kenya University, under the Institute of International Development Law, decided to initiate this process of training. Making access to justice a reality for women and girls in Kenya. At the heart of the initiatives for FIDA is Access to Justice program that provides legal aid assistance, including our mediation services, where we provided mediations to very many families of even GBV. We have seen mediation to be a comparatively efficient mechanism for parties who wish to amicably resolve their disputes while enhancing unity, while protecting and mutual respect among them and protecting the relationship that they have for each other. Ni muhimu sana kama tunaweza suluhisha mashida yetu kwa mediation. Kwa wakati mwingine haikuwagi mashida kubwa, mnakosa tu kuelewana pahali padogo padogo. Na kwa sababu hii mambo ya mediation, mediator kazi yake tu ni kukaa chini tu, watu wale wako na shida, kuwapatia nafasi wajaribu kujadiliana. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, we wĩona Stephen Kalonzo Musyoka eke ata nĩ kana asinde kĩvĩla kya mwaka wa 2027 kĩla ũminĩte ũtangaasa kana nũkwĩtya? Na ĩndĩ ũtũmani ũmwe nĩona mũndũ kwasya Kalonzo evange tene nũndũ nthĩ ĩno ndĩ tei, na akasya kĩĩ nĩ kitũ tũikalekye saa mĩna. Nĩ Timothy Kioko kuma Kangundo. We naku yasya ata? 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngũkunĩkĩla mawoni maku tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, Simon Mũtĩsya nũsyokethetye na maũvoo ma mathaũ. Kwondũ wa public demand, ũũ nĩ ũvoo mũseo kwa asyaĩĩsya astaarabu ma Mũtongoi TV. We nũtwĩe ũimantha ũvosyo wa mawau sugu ta sukalĩ, arthritis, pressure, mbio, ulcers, mathĩna ma aka na atumĩa, infections na allergies, kana ũwau o na wĩva? Ndũkamake, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic kwambĩĩa wakyumwa ũũ wĩtha wĩkomana nake vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Ũkamba, aiũvundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala waĩlĩte kwĩka mĩkalĩlenĩ yaku, malĩu ala waĩlĩte kũya nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwataanĩsya na mawau aa. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinics akũelesye ĩũlũ wa ũiiti wake na vala kiliniki syake syĩthĩawa, nĩ kana ũĩkĩĩthye kana nĩwakwata ũiiti wake kwa wĩthĩanu na kwa ũĩkĩĩku. Ndũkaangange ĩngĩ, ndũkathĩnĩke ĩngĩ, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa nũkũũtethya. Nĩ kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic akũelesye mũno ĩũlũ wa ũiiti na mũno ĩũlũ wa iliniki sya Nature Vital Clinic, vala ũtonya ũtambũka na kũkwata ũiiti. Nĩ vaa Mũtongoi TV kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20, ũiitwe mawau asu onthe monyamaĩtye. Kwa ũvoo mbeange, namba ya Doctor Simon Kitusawa nĩ 0722 533 833. Nature Vital Clinic, our home of wellness. Our clarion call is that everyone must be healed. There is nothing like lifestyle diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday, nũkũtetheka. Karibu Nature Wakatatu, karibu Nature Wakana, kũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Gavana Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 21 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 22 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 23 twĩ Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa OU Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 24 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mutha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sawa, Dr. Nĩ Sayo Sembe Wanzani, vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ, nyie nĩtawa Simon wa Mũtĩsya, na twĩambĩa mavoni kana timu wa Kenya Police nũvikie nthĩ ya Libya mbee wa kũthaũka ĩthaũ ya mũsyokeano ya mũkondo wa kelĩ na timu wa Al Hilal kuma nthĩ ya Sudan. Ĩthaũ yĩĩ yĩla yĩ ya mũkondo wa kelĩ na ũla ũna, kana nthĩnĩ wa mũkondo wa mbee ũla ũnathaũkiwe kĩwanzanĩ kya Ulinzi Sports Complex Wakatano mũvĩtu, nĩ kana timu wa Police manatandĩkiwe bao 1 kwa vathei. Na yu nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩĩ ya mũkondo wa kelĩ methĩwa maimantha ũsindi na kũmantha tikiti ya kũlika ĩmwe mbaka makundinĩ ma CAF Champions League. Aso Masila. Jaribu kuifuata Adama Coulibaly. Anamzidi kasi Adama Coulibaly na mali sasa. Jaribu kuingia ndani. Coulibaly! Adama Coulibaly anawatanguliza hapa wana Sudan Al Hilal. Anawatanguliza Said Al Balad. Biashara yao wanaianza mapema. Kosa moja tu, wanaadhibiwa Kenya Police. Alifika Brian Okoth, lakini akamzidi kwa kasi tu. Ali tap in mbele yake, akachukua muda na kuweza kumwangalia yupo wapi Job Ochieng. Na mũthya nĩ kana mathaũ ma kĩkombe kya UEFA Champions League nĩmaendeeie ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala imwana sya Atletico Bilbao matandĩkie imwana sya Qarabag mbao 3-1, namo Galatasaray maitandĩka Bodo Glimt mbao 3-1, katĩ wa maũsũngĩo angĩ o tondũ tũkũmbanĩsye livoti. Mathaũ ma kĩkombe kya UEFA Champions League nĩmaendeeie ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, timu kĩvathũkany'o iikwatĩa ũsindi. Imwana sya Atalanta matianĩe draw ya ũvungana 0-0 na imwana sya Slavia Praha. Imwana sya Bayern Munich matandĩka imwana sya Club Brugge mbao 4-0. Imwana sya Chelsea maũnũvie imwana sya Ajax mbao 5-1. Imwana sya Frankfurt maitandĩkwa nĩ imwana sya Liverpool me mũsyĩ mbao 5-1. Imwana sya Monaco maumie draw ya ũvungana 0-0 na imwana sya Tottenham. Imwana sya Real Madrid maitandĩka imwana sya Juventus mbao 1-0. Imwana sya Sporting Lisbon matandĩkie imwana sya Marseille mbao 2-1. Mathaũ ano ma ĩlembetanĩ ya Ũlaya nĩmekũendeea ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa mathaũ ma kĩkombe kya UEFA Europa League, vala kwambĩĩa saa 4 imwana sya AS Roma kuma nthĩ ya Italy metha maithaũka na imwana sya Viktoria Pilsen, imwana sya Celta Vigo kuma nthĩ ya Spain makimane na imwana sya Nice kuma nthĩ ya Ũfaransa, imwana sya Freiburg metha maithaũka na imwana sya Utrecht, imwana sya Maccabi Tel Aviv kuma nthĩ ya Israel mathaũke na imwana sya Midtjylland, imwana sya Malmo metha maithaũka na imwana sya Dinamo Zagreb, na imwana sya Young Boys maiminana na imwana sya Ludogorets. Mathaũ asu onthe maivanĩwa kwambĩĩa saa 4 sya kĩwĩonĩ. Ĩndĩ livoti ĩsu ya mathaũ ma kĩkombe kya UEFA Champions League na Europa League nĩkũtũvikya mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ, lakini nĩtambĩte kũsemba nĩ kana mũthaũki wa ĩthaũ ya kũsemba va nthĩ ya Kenya ya marathon, Faith, kana Ruth Chemng'etich, nĩwĩthĩwa aikũnwa mũũngũ wa myaka 3 ĩtina wa kũkwatĩkana aitũmĩa ndawa sya kũsanzamũkya maleenũ. Lilikana Ruth Chepng'etich nĩwakwatĩe record ya ĩthaũ ya marathon ngalĩkonĩ ya eĩtu, record ĩla wavunzisye mũsyĩnĩ wa Chicago. Mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ nĩ ũtũnga kwake Robert Mũtukũ aendee na kũsoma maũtũmani menyu. Nyie nĩtawa Simon Mũtisya, tiwa nesa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, we wĩona Stephen Kalonzo wa Musyoka aĩlĩte kwĩka ata nĩ kana asinde kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027, ĩtina wake kwĩthĩwa atangasĩte kana nũkũkitĩa kĩvĩla kĩu? Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ atongoi kyamanĩ kĩĩ methĩwa maimũkũnĩa maleve ward ya Mumbuni North vaa Masakũ nĩ kana avikĩe na ũkwatwa mbau. Nĩona mũndũ kwasya Kalonzo atembee Mlima Kenya akwatane na Riggy G, JB Muturi, Mithika Linturi, katĩ wa angĩ, na makosa kĩvĩla kwakya kwakya nĩ Richard Mũtukũ kuma Matu, Ũkamba wa Yatta. Na ĩndĩ asu no amwe ma mawoni ala twavikĩa na ũkwata. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa watũnengelelya woni waku o ũndũ ũmwe na ũkwatĩana naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ mwendo wa saa 3:30 tũmanyĩthye maũvoo aa na angĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.